Tervist! Täna on meil siis külas TikToki staar Tuhkur 123 ehk Robin sünninimega. Ja mina olen Keidi ja see on meie tänane kaassaatejuht Toobi. Hello! Ja Toobi esimene küsimus oleks, et miks Tuhkur 123, miks mitte Nirk 456? Sel Tuhkruga on üldse nii, et kui ma mängisin mingi 2 aastat tagasi PlayStationid enda sõbraga, siis tema kasutaja nimi oli Seal 123. Ja siis see kõlas nagu siuke toitakas, naljakas nimi, mis juba kummitas nii pikalt, et kui ma mingit mängu kasutajat tegin, siis ma panin ka kohe mingi suvaka looma ja siis 123. Ja kui ma endale TikToki kasutajat kunagi tegema hakkasin, mina ei teadnud, et ma sinna mingit sisu hakkan panema. See oli tol hetkel lihtsalt naljaga tehtud ja siis esimene loom, mis mul pähe tuli, oli Tuhkur ja siis tuligi niimoodi Tuhkur 123. No sa tutvustad ju ka ennast nagu Tuhkur, sa helistasid mulle enne, ütlesid, et Tuhkur. Et kas sõbrad ja inimesed, kui siis kutsuvad siin niimoodi? Pigem ja ema, isa ka, kui ma koju tulen, siis on noh, tšau Tuhkur, pole pikka aega neid, nii et see on üli äge. Et koolis tänavatel üli igal pool lihtsalt Tuhkur ja Tuhkur. Üli äge tegelikult, mulle reegelt meeldib. Üli armas loom ka toob. Sul on 23 000 jälgijat siis olis TikTokis. No kui kiiresti see juhtus? No, ma ei tea, see ausalt minu jaoks oli nagu eile, kui ma alustasin TikToki tegemisega, see on reaalselt nii äge, sest ma mäletan, kui ma sain 2000 followeri täis, mul oli reaalselt suuke nagu nii äge tunne sees. Ma üritasin kujutada ette, 2000 inimest seisab minu silmade ees, nagu see on nii rets ja kui nüüd mõelda, et 23 000. See on 2 Saku Suurhalli täit. See on nagu väga rets ja ma olen üli tänul kõikidele oma jälgijatele. No tere hommikust minu armas klass, võitan nüüd kõik istet võtta. Ja nagu teate, meil on täna bioloogias jutustamine ja ma siin küsingi, et äkki on keegi vabatahtlik ka siin, kes tahaks jutustada. Mina? Sa ole vait! Sul on kogu aeg õppis. Tavaliselt on tütarlapsed, noored neiud need, kes TikToke teevad ja poisse kohtab seal vähe. Et kuidas sina siis nüüd esindad poisse nii võimsalt? Ma ei teagi. Ma ei tea pigem. Remark paneme kaas saate juhi maha. Tšaukadogu. Tšaukadogu. Ma ei teagi nagu selles mõttes tüdrukutel on hea see, et seal on nagu tantsud asjad, mis tüdrukutel läheb rohkem peale ja see on nagu ülivinge. Aga samuti on seal ju ka poissi, kes on TikToki pealt ja mehi, kes on TikToki pealt kuulseks on ja nii edasi. Aga ma ei tea, tüdrukutel lihtsalt meeldib sellest asjadega rohkem tegeleda. Nagu kui ma mõtlen ka näiteks võrdle mingi tüdrukud ja poissid, nad postitavad mingi 10 korda päevas mõned ja ma ei tea, mõned poissid postitavad mingi 4 korda nädala seal juhul. Kui ma niimoodi ennast ka mõtlen, ma vaatan, kus üks tüdruk postitab reaalselt mingi iga päev uue video, kui ma lihtsalt ei jaksa, ma ei suuda, tüdrukud on lihtsalt pilt different ja väga aegu, kuidas nad jaksavad tegeleda sellest asjadega. Mida teevad poisid? Üks ja oma taas, part üks. Tavaliselt me lihtsalt chillime toolikoodis, sest see on äge, miks mitte ja vahest kahe tooliga nagu. Aga kõige rohkem meile poistele meeldib lihtsalt selle palli küpata. Ma ei tea, mis selle palli nimi on, aga see on räigelt äge. Sellega saab tasakaalu hoida. Sina ei tee TikTokis tantse nagu tüdrukud. Sina mõtled välja mingid näidendeid või sellised monolooge, nagu sisuliselt Jan Uuspõld on. Kus sa inspiratsiooni saad nendeks? Ma inspiratsiooni otseselt kuskilt ei saagi. Ma lihtsalt ongi see, et kui ma lähen õhtul magama öösel ja siis ma lihtsalt hakkan mõtlema. Ma oma ideid ei ole mitte kunagi niimoodi välja mõelnud, et ma lähen arvuti taha ja nüüd mõtlen, oh, ma teen seda, ma teen toda ja ma ei tea mida iganes. Ma lihtsalt ei suuda niimoodi, mul ei tule üski asi pähe. Pigem ongi see, et ma kõnnin kuskile, ma ei tea, tööle või koju või kooli ja siis mul lihtsalt lambis sünnibki mingid ideed ja see on nüüd lihtsalt ülivinge. Koolis on üldse nii, et siis kui see karantiin hakkas, ma veel TikTok ei teinud. See oli niimoodi, et noh, ma olin täiesti tavaline inimene, tol hetkel keegi mind ei tundnud ja nii edasi. Ja siis kui 1. septembril, kui ma olin juba TikTokis mingi 10 000 jälget saanud, tulin kooli ja kõik lapsed olid täiesti segaduses. Mingi tšau, Robi, märki, särki, Tuhkur, just Tuhkur oli see. Teeme pilti, teeme ruiskat ja praegu meil on korona aeg, siis me teeme niimoodi, anname niimoodi, et tule pane künarnukk nii. Niimoodi viiskame künarnukka ja see on räigelt äge, et koolis on ka pigem igadus. Aga pigem siis sellised 4-5. Klassi lapsed, kes sa need fännid on? Pigem jah, ikka sellised nooremad. Aga eks on vanemaid ka, kes... Et siis iga päev pead põhimõtteliselt selfie tegema. Jaa, ma isegi nagu imestan, ma olen juba aasta aega neid nagu seda nii-öelda siis kuulsust omand või midagi sukkest. Ja nagu need ikka ei tüdin ära mind nägemas. Õpetajadest osalist ei teagi. Ma mäletan seda, et kui ma raamatukokku raamatute järgi tulin, siis kui raamatukogu tuli, noh, TikToki kuulis, ma olin nagu täitsa pael. Kus sa tead? Ja mis sinu vanemad ütlevad? Nemad on ka teadlikud. Sa tegid oma ema järgi TikToki. Ja, ja, ja. Selle paneme siia vahele, eks ju? Ema, isa, jah, nad
alguses, ma kohe alguses, kui ma TikToki tegin, ma sain mingi 500 vaatamist või midagi siukest. Ma olin, isa vaata, ma olen kuulus. Isa oli ka nagu, oh jumal naljaks, video naeris, värki, särki. Et nad on hästi toetavad, aga mul oli see, et alguses, kui ma TikToki tegin, siis ma natuke ropendasin ja nii edasi. Ja siis mu isa ja ema tegid mulle kohe kindlaks, ei ropenda ja siis enam ei ropenda ka. Aga jah, üle hirmu ei võta. Aga ei, nad on ikkagi väga toetavad ja mul on nagu üli hea meel, et mul on nii ägedad vanemad. Robin, sind on märganud ka firmad ja sa oled saanud nänni. Ühesõnaga, sa hakkad juba influenceriks muutuma. Ja see on tegelikult räigelt vinge. Ma juba pikemalt olen mõelnud, et ma tahan teha mingid videosi, nii edasi. Nagu YouTube'iga kunagi ma mõtlesin alustada, aga pole alustanud. Ja TikTok tundus lihtsalt siuke äge koht, kus enda videosi hakkate tegema. Ja kuidagi lihtsalt juhtus niimoodi, et hästi paljud inimesed hakkasid mind jälgima. Ja see on reaalselt nagu dream come true või mingi siuke asi. Et sa saad teha seda, mis sulle meeldib ja sulle veel nagu antakse nänni, makstakse. Kuidagi elu läheb ja siis kõik asjad juhtuvad ise. Samat moodi ma ei teadnud, et ma TikTok'e tegema hakkan. Nüüd ma olen mingi nii-öelda TikTok'i staar siis või midagi siukest. Mulle meeldib lihtsalt teha asju. Kuidagi jooksalt, kuidagi midagi planeerida ja see on ülivinge. Hetkel tahaks küll TikTokiga tegeleda, aga sellega ei ela ära.